ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Nou premie kiksoz ki nou ti a voudre rapel nou bann partisipan, ke nou finn met enn target. E se sa ki reprezant le profesionalism. Alor, nou pa pou les, vedir, nou pa pou, vedir, dekal lor nou orer. Nou ena enn program de 61 minit. Alor, nou pou fer le maximum zefor pou respekte sa program 60 minit, 61 minit. Nou pa pou tard zot. Alor, donk, definitivman, perfeksion pena. Pou ena ke petet enn dekalaz 2, 3 minit. Alor, sak bann partisipan, zot pou ena, vedir le nomb de minit ki inn akord zot, pou ki zot kapav reponn zot repons. Nou ena enn frer, nou frer Omar, depi Masjid Baitun Noor, alor li pou rapel zot, inshallah, selwi ki gagn so repons 5 minit, alor li pou gagn, apre 4 minit, li pou gagn signal depi nou frer Omar, res 1 minit. Alor, inshallah, nou demann, vedir nou bann frer, le Dokter Abdul Samad, nou frer Junaid e nou frer Jordan, inshallah, tan ki kapav, pou, vedir, zot, pou ki nou pa fatig nou bann musalli, ki, inshallah, vedir, nou respekte, tan ki kapav, nou, vedir, nou letan ki finn akord nou, inshallah. Alor, nou premie kiksoz ki zot finn remarke lor lafis, nou dir linflians bann selebrite. Le mo selebrite, definitivman, li tre vag. Le mo selebrite, kouma, kan nou pou rant lor Wikipedia, kan nou pou al fer enn resers, selebrite, se bann personalite seleb. Me le mo, le term, finn servi sirtou, vedir aktielman, bann ki finn vinn seleb atraver le media. Atraver le media. Alor, ena boukou bann dimoun seleb par zot konpetans, par zot konesans. Me selman, zot pa devan de la, zot pa, vedir, pa devan, zot dan lonb. Ena boukou bann siantifik, ena boukou bann dimoun, vedir de haut kalib. Me kan nou pe koz selebrite, nou pe koz sirtou bann dimoun ki seleb, ki lamas okouran, konn zot, zot popiler parmi lamas. Alor, le mo selebrite, li aplik, ikonpri lor bann personalite reliziez. Alor, par exanp, ena boukou bann personalite reliziez ki seleb, ki boukou dimoun konn zot, ekout zot kozri. Alor, me nou kozri, li spesifik a bann selebrite du showbiz, ki li swa akter, aktris, santer, santez e bann dimoun parey. Vedir, bann, vedir plito vedet du sinema, footballer, santer, atlet, sa se bann selebrite ki nou pe mean lor nou lafis. Linflians bann zenn par rapor a bann akter. Kifer, vedir, bann zenn pe inflianse par bann akter, bann aktris, bann atlet, et cetera. E eski ena enn problem sa? Si ena enn problem, kot problem la? E ki konsekans e ki solision? Alor, sa se, vedir, nou size. Alor, nou premie kestion ki nou ti pou voudre poz a nou frer Junaid. Alor, nou frer Junaid, mo panse boukou dimoun konn li, e sertin dimoun petet pa konn li. Se enn zenn, alhamdulillah, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li lafors, lenerzi, donn li lasante e donn li barakat dan so letan. E bann dimoun ki lakominote, se enn lekor an antie. Parey kouma enn lekor, parey kouma enn lekor, li ena so lizie, li ena so zorey, li ena so ledwa. Alor, sak organn fer so travay. Alor, li, li enn dimoun ki, li enn spesialis terin. Li konpran ki pase lor terin, dan plizier nivo. Alor, li, vedir ki, sa ki nou pe koze la, li pe viv li lor terin. Alor donk, nou frer Junaid, nou pe demann li, vedir, eski, vedir, enn selebrite, enn akter, vedir, eski tou selebrite bann dimoun respektab? Eski et seleb vedir ou gagn le respe? Eski et seleb vedir enn dimoun li vinn seleb? Eski sa fer li gagn le respe? Kifer sa kestion? Parski petet bann zenn krwar ki fodre mo vinn seleb, fodre mo vinn parey kouma intel pou dimoun respe mwa. Eski li vre sa kiksoz la? Wi, frer. Wi, sa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Oui. Alor, bann frer, bann ser ki ena iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E pou reponn a nou kestion ki Laprezidans finn poz nou, avan tou, mo teni a salie sa linisiativ ki Dawah Office finn fer pou atak bann size ki pe afekte nou sosiete vizibleman e osi invizibleman. Alor, pou reponn a kestion, eski et seleb li neseserman bizin et respektab? Mo pou reponn pa neseserman, parski le selebrite respektab inn kontigne sanze, inn kontigne sanz dimansion pandan plizier siek. Ki mo pe rod dir par sa? Parski an zeneral, le term selebrite limem, li fer referans a enn kelkin oubien enn kelkinn ki finn et koni par le gran piblik, swa li fame par merit oubien par enn insidan ou enn evennman ki li finn achieve, me osi, le personn seleb, li osi, li kapav seleb dan laktialite notwar, parfwa ilegal. Par exanp, bann kaid de drog, bann serial killer, bann kriminel, bann sef de gang. Alor, laselebrite, li varye. Donk, pou et, kouma nou dir, lakestion, se ki eski li et egal, li osi mean respektab, alor li ena plizier dimansion, sa kiksoz la. Selebrite limem, li sorti di mo seleb, savedir enn kikenn ki popiler. Enn kikenn ki li finn excel dan so lavi de toulezour, li finn fer enn kiksoz, enn aksion ki remarkab, ki mark lespri dimoun. Se pou sela ki mo'nn dir, par exanp, ena bann selebrite sportif, kouma nou frer finn fek koz li, me osi finn ena bann selebrite kouma bann dimoun ki finn fer bann akt saritab, kouma enn madam ki ti apel Madam Mère Teresa. Ou kapav ena bann om seleb politik kouma Nelson Mandela, oubien enn personn ki ti dan konsians so pep, kot bann dimoun ti atire avek li, kouma enn exanp ki mo dir, Lady Diana, par exanp. Tousala, zot vinn seleb parski zot finn mark listwar, zot finn mark lezevennman dan lespri bann dimoun. Kouma mo'nn dir, li finn sanz dimansion, parski oparavan, enn dimoun ki ti fame, ki ti et rekoni piblikman, li ti et respekte par so bann akt saritab, par so bann grander dam, par so bann kouraz ki li ti ena. Me azordi, bann done finn sanze, bann realite mondenn finn sanze, bann done kiltirel finn sanze, avek bann arive mediatik, kot laselebrite finn sanz dimansion. Alor, pou et pli direk a nou kestion, e esey le maximum posib, esey reponn li dan enn tigit letan, nou dir laselebrite, li pa neseserman li et respektab, depandan bann sirkonstans kiltirel. E, alhamdulillah, me enn kiksoz petet ki inn atir nou latansion kan nou pe prepar sa program, e petet bann zenn osi, zot inn fote dan sertenn konsiderasion ki zot finn ena. Nou trouv boukou bann zenn azordi, ou trouv li degiz li an sa selebrite ki vedir inn atir li. Li degiz li an sa atlet. Li kontan enn footballer, li degiz li an sa footballer. Dan so fason abiye, dan so fason, dan so stil, oubien li kontan enn akter, oubien li kontan enn aktris, oubien li kontan, pe inport, ninport ki selebrite, ki li swa non-mizilman, ou trouv li, li sey kontan kiksoz ki selebrite la kontan. Me sa ki etonan, kan nou pe prepar sa size, se ke delinkans ki sa bann selebrite reprezante. Par exanp, sa akter, sa aktris, sa santer, sa santez, kan nou get, vedir sa bann dimoun, sa bann selebrite la sir senn, nou trouv zot reprezant enn delinkans, enn deriv. Zot labiyman indesan, zot ornament ki zot mete, zot degizman ki zot mete, zot boukou bann aksion ki zot fer, zot manier ki zot ena sir senn. Me etonan, se ke sa bann selebrite la, zot ena de lavi. Zot ena enn lavi profesionel e enn lavi prive. Sa delinkans ki boukou, laplipar de sa bann selebrite, ki li swa atlet, santer, santez, akter, aktris, sa ki zot reprezante dan zot lavi profesionel kom akter, aktris, et cetera, zot pa viv koumsa an prive. Ki vedir, zenn la, li pieze kelkepar. Li pe panse so idol, so ero viv koumsa. Non, so ero pa viv koumsa. Al fer resers, nou etone kan nou get lavi de bann akter. Nou pran de lexanp, Aamir Khan, Shah Rukh Khan. Kan ou get so fason abiye so madam an prive, dan so lakaz, dan so fami, kan ou get so bann zanfan, pena bann atribi delinkans, pena tatwaz, pena piercing, pena seve raz enn bout, kit enn bout, pena seve miltikolor, pena lindesans. Etonan, nou dir petet sa enn exsepsion, Aamir Khan, nou get Shah Rukh Khan, parey. Dan so lakaz, pena sa sink problem. Nou pa pe koz leres kiksoz. Pena ni tatwaz, ni piercing, ni koloran, ni degizman, ni nanye. E kot ou trouv zot an fami? Nou dir, be nou al chek enn kout bann santer rap. Nou get enn santer ladan, Akon. Tou dimoun, tou bann zenes konn li. Me nou reget so bann zanfan, parey. Pena okenn sa bann atribi ki bann zenn pe pran, pe met dan zot, par, vedir, inflians ki Akon pe montre zot dan media. So bann zanfan pa kouma li, lor media, diferan. Pena okenn kiksoz anti-moral dan zot lavi. Nou get Sylvester Stallone so bann zanfan. Nou get Arnold Schwarzenegger so fami. Nou get Will Smith so fami. Nou pa trouv sa sink problem ki dan nou bann zenn. Ni tatwaz, ni piercing, ni koloran, ni degizman, ni lindesans. Bon, bann Amerikin, zot ena enn fason de abiye. Me kan nou pe dir lindesans ki nou pe trouv dan nou kominote, pena. Ki vedir bann zenn pe fer erer. Si nou dir, nou pa dir zot swiv bann la dan zot lavi prive. Si vreman zot, sa bann dimoun la ti inflians zot, zot ti kontan, zot ti bizin swiv dan sa lot kote la. Pa swiv dan kiksoz ki fiksion, ki bann mem pa krwar. Alor sa, se enn kiksoz ki tre bizar, ki nou dir bann zenn, nou atir latansion bann zenn, reflesi lor la, ki zot pe fer erer, parski sa bann selebrite la, zot pa viv koumsa, ou pe mal swiv zot, si vreman ti bizin swiv zot. Nou ena enn kestion a nou frer, le dokter Abdul Samad Nazir, konsernan ki pozision Islam, ki Lislam dir. Par exanp, mwa, mo enn zenn, mo kontan enn aktris, me selman li pa enn mizilman, pa enn mizilmann. Mo kontan enn akter, li pa enn mizilman. Alor, mo inflianse avek enn atlet. Sitan mo kontan li, parfwa mo lager akoz sa. Parfwa nou trouv bann zenn mousalman kas relasion, parski so lekip inn kont so lekip, lager inn leve, inn bate tou. A tel nivo nou arive, par, vedir, laderans, oubien par lalezans, oubien par lamitie, par latasman ki nou ena enn selebrite. Me eski Lislam ena enn, vedir, ena enn restriksion, ena enn kiksoz ki Lislam koze lor la? Nou ti pou demann nou frer dokter Abdul Samad elabor lor la, enn tigit eklersi nou lor sa size, inshallah. Sa la komanse, si. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bann frer, bann ser an Islam, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie nou bann frer, nou bann ser pou zot prezans, ki Allah finn donn nou lokazion isi, dan sa masjid la, e konsernan sa program ki tre inportan, nou trouv li vreman tre inportan, parski se enn kanser ki pe propaze dan lakominote mizilmann e lakominote an zeneral. E sa kestion de selebrite ki ena so linflians parmi bann mizilman e bann mizilmann, tandis ki Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou nou referans kisannla. Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou nou model kisannla, sertennman an la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma tou nou bann frer e bann ser okouran kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر." Kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki vreman ena pou zot dan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enn uswa, enn lexanp, enn meyer lexanp a swiv dan tou laspe de nou lavi. Pou selwi ki swete zwenn Allah enn zour, inshallah, e li swete pou zwenn sa dernie zour, enn swe pozitif ki Allah pou rekonpans li pou so bann aksion, so bann zefor ki li finn fer lor sa dunya la. Donk, li kler, bann frer an Islam, ki atraver sa ayat Quran la, nou ena enn sel lexanp, nou ena enn sel model an la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah finn dir konsernan li, "وإنك لعلى خلق عظيم." Sertennman, twa, o Muhammad, to ena enn karakter, bann manier eminant, exelan, bann meyer karakter ki nou bizin swiv. Kouma Leprofet alayhi salam, limem li finn dir, "إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق." Allah finn anvway mwa pou perfeksionn, pou akonplir, pou ansegn dimoun bann meyer fason pou viv, bann manier depi A ziska Z lor sa later la. Donk, lexanp, nou referans, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dayer, ki bann kafir finn ekrir konsernan zot dir 100 dimoun ki pli seleb, ki pli popiler, ki pli dan sa dunya la, e dan sa 100 dimoun la, premie an tet de lis, se nou Profet e nou Habib, Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, imitasion, e nou kestion ki frer Dokter Hussein Bhai Peerbhai finn poze, eski enn mizilman li gagn drwa pran kom lexanp bann selebrite? Definitivman, kan nou frer Junaid finn koz konsernan selebrite, ena bann dimoun ki fer bann bon travay, kouma Mère Teresa, et cetera. Me sa, se bann kiksoz ki nou kapav gagn bann sertin aspirasion, me problem zeneral, osi lontan ki li pa lankont de Lislam. Me selman, kouma nou finn dir, nou imit nou Profet Muhammad alayhi salam ki finn ansegn nou tou kiksoz, ki Allah dir ki sa Quran la, "ما فرطنا في الكتاب من شيء", nou pa finn negliz nanye dan sa Quran la. Nou, tou nou kiksoz, nou pran depi Quran, e natirelman, enn deziem sours dan Lislam, se le sunna de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, enn mizilman, enn mizilmann, li pa gagn drwa pran kom lexanp, sirtou kan nou pe met lanfaz lor bann selebrite ki zot viv bann lavi imoral, bann lavi delinkans, dan lalkol, dan ladrog, dan laprostitision, et cetera. Finalman, ou trouve boukou ladan, parmi ki finn swiside, kouma Marilyn Monroe, kouma nou kapav vinn retourn lor la apre, kouma ankor ena bann Elvis Presley, lot, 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 ki zot trouve ki zot napa trouv lazwa, finalman zot tom dan swisid. Jazakallah. E, alhamdulillah, ki kouma nou konpran, se ke zame Lislam finn anpes nou benefisie. Samem ki le dokter Abdul Samad ve dir ki finn fer nou konpran, ki pa anpes nou benefisie avek mem bann non-mizilman. Me osi lontan ki kiksoz ki nou pe benefisie la, li pa kontradir Lislam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn benefisie avek bann non-mizilman dan boukou kiksoz, dan boukou sians. Me si dan nou din ena sa ki meyer, nou pa al ver kiksoz ki segonder, ki mwin meyer. Alor, donk, tou kiksoz ki nou din ena li, ena li pli meyer, li pa moral, li pa islamik ki nou kit sa ki meyer, nou al ver kiksoz ki mwin meyer. Me osi lontan ki enn kiksoz ki Lislam permet mwa pou mo benefisie, pou mo inspir mwa, kouma nou de frer finn dir, be, pena dout ki li enn kiksoz ki li pa enn problem. E sa kom enn introdiksion, frer an Islam e ser an Islam, me kiksoz ki tre interesan, azordi, nou ena lor plato avek nou enn frer, nou frer Jordan, ki li enn zenn, petet parmi nou li le mie plase pou kapav, vedir, reponn sa kestion ki nou pou poz li la. Nou frer Jordan, iniversiter, li, Liniversite de Maurice, e li fer fas avek so bann koleg, so bann kamarad, ki parey kouma li, li viv dan sa realite de bann zenn. Alor, nou ti pou demann nou frer Junaid, ki rezon li, li panse li, li pe resanti li, petet li feel li limem, petet kapav li finn vinn viktim kelkepar, nou pa kone, ki bann zenn inflianse avek bann akter, aktris, atlet. Ki rezon ki pous bann zenn pou zot inflianse avek bann selebrite parey? Jazakumullah. Vous aimez tous les deux ? Pardon ? Tous les deux. C'est une caméra. Ouais. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستحييه. Certainement, tout louange appartient à Allah subhanahu wa ta'ala e nou anvoy lape e benediksion lor le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bann frer, bann ser, nou pa finn vinn la zordi kom enn alim, kom enn da'i pou vinn donn zot leson, ouswa pou vinn fer bann bel, bel program, non. Me nou finn vinn la kom enn frer. Se bann konsey ki nou pou donn zot. Se bann konsey ki nou pou donn zot ki pou sorti depi enn leker ziska enn deziem leker. Donk, kouma Dokter Pierre Bay finn dir koumsa, sitiasion a Liniversite de Maurice, sitiasion nou bann zenes, se enn tipe sa mem, sa bann topik la ki nou pou aborde azordi. Donk, enn tipe tris pou trouve ki nou bann frer, nou bann ser, sirtou bann zenes, sa lavi ki zot pe amene la, sa lavi, sa bann konportman, zot bann teni vestimanter ki zot ena, nou pe trouve ki enn fason enpe bizar. Enn fason kot parfwa mem Shaitan li get sa, li soke. Enn garson, so seve pik-pik dan ler, pa gagn konpran, Shaitan mem get sa, li dir, "Eh, pa'nn fer sa kantite travay la, be ki'nn ariv li sannla?" Se sa lasitiasion enn tipe zordi zour. E bann rezon ki fer sa sitiasion la vinn koumsa, se sa nou topik enn tipe. Donk, pou koumanse, nou pou dir zot, bann frer, bann ser, ki enn fakter ki bien inportan, ki finn koz sa zafer la, se lanvironnman. Lanvironnman, bann frer, bann ser. Enn fwa, Abu Bakr radiyallahu anhu, li'nn sorti, li ti dan enn rasanbleman ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e apre enn ti moman, li finn al so lakaz. Pas enn ti moman, li avek ankor enn sahaba, li'nn sorti, li dir koumsa, Abu Bakr, li vinn ipokrit. Lot sahabi la osi pe dir, "Mwa osi, mo finn vinn ipokrit." Bannla finn dir, "Be kifer?" Li finn dir, "Parski kan nou an konpagni de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou iman enn lot. Nou pans akhira, nou pans Jannah, Jahannam. Me par kont, kan nou retourn lakaz, nou al ver nou bann madam, swa nou bann zanfan, tousala, nou enn lot dimoun, nou bliye sa, nou koumans viv dan bann, koumsi nou koumans delire enn tipe depi nou vre realite." Bannla finn refer sa ka la a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki apre li finn dir ki non, samem zefor ki nou pe bizin fer, ki komkwa nou lavi, kot nou ete, li bizin parey. Dan travay, dan lakaz, lor semin, pe inport kot nou ete, lavi ki nou amene, li bizin enn lavi iniform, enn lavi ki li parey, kouma nou frer Dokter Hussein Pierre Bay finn dir, doub personalite. Doub personalite, se pa enn kiksoz ki enn mousalman li bizin ena. Enn mousalman li bizin parey avek enn dimoun ki ris, avek enn dimoun ki pov. Non pa kan nou ariv devan enn dimoun ki ris, nou koumadir, nou bes nou, nou koumans pran kont, me kan dimoun pov la li vini, abasa wa tawalla, nou frown, nou koumans bouz latet, nou koumans vire, nou ale. Non, bann frer, bann ser. Donk, premie rezon ki nou finn vinn de lavan, se lanvironnman. Lanvironnman, sa lanvironnman a Moris, ouswa lanvironnman mondial, li ena enn linpak krisial lor lavi de bann zenn mizilman, mizilmann. Donk, bann sahaba radiyallahu anhum, kan nou get zot, zot teni vestimanter mem pou koumanse, li ti enn fason kot li ti diferan. Li ti diferan avek bann kafir. Opposite de bann kafir. Me zordi, kan nou get nou, nou bann zenn, labarb pena, hijab inn anvole. Be, kot problem la ete, bann frer, bann ser? Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, "Be opposite the kuffar." Pa fer parey kouma zot. Bann Zwif, zot tir zot labarb, nou, nou gard nou labarb pou diferansie nou. Be, ena enn problem kelkepar. E si koumadir zordi zour, lor nou sertifika de nesans, lor nou nom, nou tir Bilal, nou tir Muhammad, nou tir Anas, nou tir Khadija, nou tir Fatima, e nou met nou dan enn lafoul, kot ena mizilman e non-mizilman reyini. Enn kestion ki nou poz zot, bann frer, bann ser. Eski nou pou kapav diferansie ant mizilman la avek non-mizilman la? Ouswa toulede parey? Rapel bien ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Be opposite the kuffar", pa vinn parey kouma zot. E parmi bann lezot rezon ankor, nou trouve ki mizilman li dan enn ghaflat, li dan enn lignorans, li bliye. Li bliye se kwa so bi, li bliye so din, li bliye ki loner Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Kan Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Zot bann meyer ummat ki finn avoye a limanite an antie. Kan nou pe dir meyer dan tou laspe la, ki li swa lintelizans, ki li swa laspe politik, ki li swa laspe edikasion, travay, pe inport. Nou ti bizin bann rol model dan sa sosiete la. Si nou get enn tipe avan, kan ti ena al-khilafa, kan mizilman ti alatet de sa lemond la, nou get enn tipe loner ki mizilman ti ena. Bann kafir, bann la ti pe per koumsi. Zot ti pe ena enn respe, enn dignite, sa enn mizilman sa. E zordi zour ki'nn arive, sa mem mizilman la, kan li'nn kit Allah subhanahu wa ta'ala, so din, li'nn deles Allah. E parmi bann lezot kitsoz, se, kouma nou dir, premie plas edikativ, se lamezon. E nou trouve ki lamezon mizilmann, li'nn fayir a so tas. Bann paran, nou pa pe zeneralize, non, me dan boukou de ka, bann paran finn fayir dan zot tas. Kifer? Se parski zot galoup deryer modernism. Zot tou anvi gagn kas zordi zour. Zot tou anvi aste de loto, trwa loto. Pa ninport ki loto, bann seki meyer, lakaz, later. E ki arive? Mama, papa, toulede travay. E nou pa kouma lontan kot nou ti pe viv dan enn fami kot ena dada, dadi pou vey bann zanfan, non. Me kouma garson la marye, li al viv dan so lakaz tousel. Nou pa pe dir ki li pa bon, non. Me selman, li inportan ki nou konn fer labalans. E kan nou pe al ver sa modernism la, seki arive, se ki bien souvan, se bann zanfan ki pey lepo kase. Zanfan la, mashallah, li koumanse madrasa. Alhamdulillah. Li koumanse, li aprann alif, ba, ta, li vini mem first, second, ziska li ariv siziem. Kouma li rant dan kolez, so bann paran dir li, "Be, beta, to'nn rant dan kolez aster, forminn sanze, bizin koumans aprann for, bizin koumans leson." Ala li koumans negliz madrasa sa enn kout la. Tou seki li finn aprann, alif, ba, ta, li'nn res par ker mem. Li pa finn gagn lokazion pou met sa dan pratik sa enn kout la. Kan inn ariv ler pou met an pratik, ala li'nn tourn dan sa lot semin la. Donk se sa enn tipe problem fami, problem parantal. Donk, bann paran ki la, nou demann zot ki madrasa, tarbiya, bann taalim, li bien inportan pou zot zanfan. Napa aret sa o detriman koumsi. Napa pous bann zanfan la. Ledikasion sekiler, wi, li bon, me selman pa fer li vinn o detriman de sa ledikasion islamik, ki bien inportan. E lot kiksoz, lot rezon ankor, se mindset. Nou mindset, nou bann zenn. Zordi, kan nou dir bann zenn, be, demann lexanp bann dimoun ki to kone, bann selebrite ki to kone. Ki arive, zot pou dir ou bann footballer, bann akter, bann santer. E zot pou rakont ou zot lavi, li finn koumsa, ti mizer, so madam sa, so zanfan lot, ziska kouma inn ariv at so peak. Tou zot kone. Me kan ariv ler pou demann li, dir mwa tel sahaba, pa kone. Rakont mwa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pa kone. Kot problem la vini, bann frer, bann ser, se mindset. Nou mindset finn sanze, nou'nn panse ki goal de nou lavi, se pou vinn ris, pou vinn enn selebrite. E enn kiksoz ankor ki pe kontribie dan sa move kiksoz la, se media. Kouma nou bann frer finn mansione, media. Lefe ki media ena lor nou, li koumanse lor nou zenn az. Lot zour la, mo pe asize avek mo ti kouzinn, li pe get desin anime. Mo get sa desin anime la, pena sans sa. Touye, bann zafer. Pa gagn konpran, mons, robo. Bann desin anime lontan, nou ti kapav dir ti ena enn sans. Me zordi zour, desin anime la, subhanallah. Pa gagn konpran. Be, bann kafir, bann la pe asize, pe etidie kouma pou fer pou trap sa zenn la, parski si li finn met dan so mindset ki, vwala, mo lexanp, se Rasoulillah, se bann sahaba, se bann tabi'i, se bann gran, gran dimoun de Lislam, be nou pa pou kapav devie sa dimoun la. Me par kont, depi so zenn az mem, nou finn fini, kouma enn pie fini pous traver, lerla pou nou koriz li, li vinn bien difisil. E alor, sa size ki nou pe koze zordi, linflians bann selebrite dan lavi bann zenn, se enn aspe koumsi pou ki sa pie ki nou pe koze la, sa pie la depi le zenn az, li pous drwat, bi idnillahi azza wa jal. Donk, nou termine par rapel zot, bann frer, bann ser, rapel bien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kan li dir, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh." Set kategori dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pou met li anba so lonbraz, lezour kot pa pou ena okenn lonbraz. E seki konsern nou zordi, se wa shabun nasha'a fi ibadati rabbihi, enn zenn ki finn grandi dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullah khair. E jazakallah nou frer Jordan, e pou sa kelke priz de konsians, parski swa ki azordi nou enn zenn, nou form parti dan sa kategori de bann zenn, swa ki nou ariv enn laz pli vie, me dan nou lakaz ena bann zenn. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki fer nou benefisie avek enn konsta vivan de lapar enn zenn limem, ki nou sezi noumem, resezi noumem, ki nou revwar nou bann mankman dan nou lakaz vizavi nou bann zanfan. E la, sa kestion la, li vreman tre inportan e li paret inpe bizar, me li inportan pou nou konpran larezon. Eski bann personalite reliziez, nou ena, ki li swa enn alim, ki li swa enn dai, ki li swa enn imam, ki li swa enn dimoun ki pe fer sink fwa namaz, ki pratikan, ou trouv li toulezour, sink fwa par zour, li pe vinn masjid, li pe retourne, li pas devan sa bann zenn, bann zenn la pe trouv li, toulezour pandan dezane li pe fer sa. Alim la pe pase, imam la pe pase, mousalli la pe pase, madam ki dan niqab. Le problem, be, kifer sa bann zenn, olie ki zot pran sa bann non-mizilman kom lexanp, be kifer sa bann zenn pa inspir zot, pa inflianse par bann personalite reliziez? Kifer nou bann zenn, zot pa dir, "Get sa imam la, be mo ti anvi vinn kouma li. Get sa alim la, kifer mo pa vinn kouma li? Kifer mo pa viv kouma li? Get sa madam dan niqab la, mo osi mo pou anvi vinn kouma li." Kot problem la vini? Parski la, li paret enn anomali, parski sa bann la reprezant lebien, sa bann la reprezant lideal, parski samem ki Allah kontan. Me pourtan, bann zenn, zot kapav intelizan, zot kapav ena degre, zot kapav travay dan bann bon pos travay, kan ou dir zot, be, fer kouma entel, ou trouv li negatif. So reaksion, li kapav vinn mem violan. Sa, li kapav koz bann kiksoz ki pa bon. Abe, kot problem la, nou les laparol nou frer Junaid, e pou explik nou, be, nou, si nou trouv nou parmi sa kategori bann dimoun relizie la, alor petet li kapav tir nou latansion, be ki mankman kapav ena dan nou, ki olie bann zenn pe pran nou kom bann lexanp, nou pe vinn enn problem pou bann zenn. Inshallah, les laparol a nou frer Junaid, jazakumullah. Mersi. Alor, nou pou esey explik enn tipe imennman bann fakter ki inn amenn sa, mo pou dir, sa dekourazman la, sa dezinteresman de lapar de bann zenn pou pran bann personalite reliziez kom enn lexanp. Pou mo repran seki nou frer Abdou Samad Nazir finn dir konsernan sa ayat Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe met an valer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki finn anvoye kom enn profeser, kom enn lexanp. E so lavi, se enn lavi, enn pattern pou swiv pou bann krwayan e bann krwayant. Alor, le mo uswatun hasana, an term islamik, sou koreksion nou de frer ki la, se enn exanp, enn role model. Li enn atribi ki kalifie la personalite di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom enn kikenn ki zis. E li konfirme ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ena enn karakter siperyer e ki so lavi li enn exanp kler e ki bizin et swivi. Donk, se enn sunna ki nou bizin adopte, se enn sunna ki nou bizin aplike. E osi, mem plizier bann sahabi osi, zot osi zot enn exanp ki bizin swiv e ki bizin esey aplike o maximum posib. Par exanp, Omar radiallahu anhu, li popiler dan latet bann zenn, dan konsians bann zenn. Nou rekonet li kom enn kikenn ki ti tre kouraze, enn kikenn ki ti ferm e ki ti tre respektie. Me pou revinn a sa kestion la, ou sa explikasion la, nou bizin fer resorti ena plizier bann eleman fondamantal ki atir enn zenn ver enn selebrite oubien ver enn role model. Se enn kiksoz ki nou pa kapav denie depi dan lexistans imaniter. Nou pa kapav fors natir enn zenn, fors natir latirans enn zenn ver enn kiksoz ki li santi li interese avek sa kiksoz la. Se pou sela ki mo'nn salie o komansman sa inisiativ de Majlis Shura pou vinn delavan avek bann deba ki pou anrisi bann zenn, osi bien bann dimoun ki aze osi. Alor, larezon ki nou esey devlope ladan, se ki ena plizier eleman ki atir enn zenn ver enn kiksoz. Nou'nn koz bann selebrite kouma footballer, nou'nn koz bann selebrite kouma bann akter. Donk, li kler e net ki, etan nou swiv bann konsey bann seki ti avan nou, par exanp, laspe fizik, mo pou dir li avek enn tou imilite, laspe fizik d'enn om relizie, se enn kiksoz ki form parti de latirans enn zenn. E li ena enn gran rol a zwe ladan. Fason li abiye, premierman. So bann bonn manier, so elegans, so proprete, so elokans, so izienn. Tousala, se bann eleman inportan e ki amenn pozitivite dan latet enn zenn. Alor, par exanp, si mo sif enn sinp kiksoz, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe travers enn semin, tou dimoun ti fini kone li'nn traverse parski li ti pe degaz enn parfin. Tou dimoun kone Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn traverse. E kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe al zwenn bann delegasion, li ti pe make sure ki li met so meyer teni, parski li ena enn lefe sikolozik, moral, datirans anver sa delegasion ki li pe al zwenn la. Alor, bann frer, bann ser ki ena iman, nou konn bien, si mo fer erer, mo ti a kontan, si ena enn ti letan, nou frer Abdul Samad Nazir oubien nou frer Peerbhai kapav pran dan listwar de Talut, ki ti finn et swazi parski li ti enn dimoun ki ti handsome, li ti enn dimoun ki ti ena bann kalite fizik, ki ti et kalifie pou diriz enn pep. Alor, permet mwa, mo pran 1 minit anplis ankor pou esey terminn sa kestion la, parski se enn kestion li enn tipe anbigi dan serten term. Donk, poukwa bann zenn, bann zenes, zot pa pran bann personalite reliziez kom enn model? Me li sagrinan, mo pe eseye dan kelke mo pou eseye explike, kapav li enpe difisil. Me li sagrinan pou nou dir ki serten nou bann sef relizie, mo redir, mo pa pe ziz oubien mal pans kikenn a okenn moman, me zot pa pe akord enn atansion spesial a zot aspe fizik, premierman. De pli an pli, ena bann fason, zot fason koze mem pa atiran. Zot fason ki zot pe kritike lor mikro, zot mank delegans, zot ostilite anver serten dimoun, repous bann zenn. Fas a sa mond la, ki diferan, ki mwin kritik, ki mwin degoutan, bann zenn, zot santi zot plis dirize ver enn kiksoz ki pli plezan, ki plis atir zot. Alor, bann frer, bann ser ki ena iman, ena plizier bann rezon, me nou bizin respekte nou time frame, me se zis enn lapel ki mo kapav dir, nou demann bann dimoun ki ena lokazion pou vinn koz dan masjid, zot bizin enn sertenn sazes, enn sertenn latirans fizikman, verbalman, e ou pou trouv ladiferans. Parey kouma bann zenn ti pe pran Khalid bin Walid radiallahu anhu, Salahuddin, tou sa bann dimoun la kom enn role model. alor zot osi zot kapav vinn enn role model, zot osi zot kapav vinn enn dimoun ki atire, ou pou trouv ladiferans ki sa fer dan konsians bann zenn e lefe sa ki fer dan nou lavi sosial. Jazakumullah khair. E li definitivman enn rapel pou tou personn ki reprezant, vedir Lislam, ki li swa enn imam, ki li swa enn alim, ki li swa enn mousalli. Alor, sa parol ki nou frer Junaid finn koze, li aplikab mem pou le mousalli, mem pou sa ser ki pe reprezant sinbol Lislam par sa labiyman nwar. Vey nou konportman an piblik, vey nou konportman e nou fason koze avek dimoun. E toultan mo dir sa mo fami e mo dir sa bann dimoun, parfwa nou pe roule lor semin, mo bril fe rouz. Mo bril fe rouz, mo asim mo konsekans, mo responsabilite, be si mo anvi pey lamann, be mo pey lamann, sa pou mwa. Me si mo bril fe rouz, ena enn bone lor mo latet, oubien si mo fer enn akt indesan lor semin, verbalman, par aksion, ena enn sorb lor mwa, sa dimoun, spektater ki pe get mwa la, li pa pe get mwa li. Ki pe arive la? Li asosie mo linz a Lislam. Get sa mousalman la. Get sa, get Islam enn kout. Sa madam ki met enn labiyman nwar, li mal konporte lor semin. Li pe kasiet deryer so labiyman, sou so labiyman. Me le problem ki pe arive, atraver so konportman, Lislam pe salir. Alor, se enn responsabilite sa, ki nou bizin, ninport kisannla, le mizilman, limam, alim, dai, selwi ki fer khoutba, vey sa bien ke nou erer, li vedir, li pa parey kouma erer dimoun normal. Nou erer, vedir, nou salir Lislam par nou konportman. Alor, nou pa parfe, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala amelior nou tou dan bann erer ki nou ena, anlev sa bann mankman ki ena dan nou. E nou pas lor nou deziem parti de sa size, vedir linflians selebrite. E enn kestion a nou frer, nou dokter Abdul Samad Nazir, vedir konsekans sa mantalite. Ou kone, ena de kalite zenn. Ena enn kalite dimoun, ki li swa zenn, ki li swa vie, kan ou koz din ar li, kan ou koz sa grav, sa pese, sa pou al gagn lanfer, li dir pa kas latet, kan ariv ler nou a gete. Alor, sa bann dimoun la, nou fer dwa pou zot. Nou fer dwa pou zot. Parski, apar sa, nou pa pou kapav fer nanye. Nou fer dwa pou zot. Si Allah inn sanz zot atitid, lerla petet zot pou kapav donn nou zot zorey pou zot ekout nou parol. Me an zeneral, boukou bann zenn, zot pe fer sa bann betiz parski zot pa konn konsekans de sa aksion ki zot pe fer la. Swiv bann non-mizilman, swiv bann selebrite, petet zot pa konn konsekans dan Lislam, kouma li grav. Alor, nou pou sed laparol nou dokter Abdul Samad pou explik nou, be, ki kantite li grav sa kiksoz la, petet bann zenn kapav, inshallah, pran bon desizion. Sa la. Definitivman, li malere pou nou dir kouma nou bann zenn e bann vie egalman, natirelman, tou dimoun ki lezot leker anporte par sa bann selebrite ki manifeste dan bann fim, tel kouma bann akter, bann aktris, e dan bann sanson, dan bann sante, bann santer, et cetera. E lot kote, lor laplenn foutbol, bann foutboler, et cetera. Ki boukou bann ki swiv sa bann sipozeman ero, ki finalman se bann zero, e ki imit zot dan tou kiksoz depi A ziska Z, parski zot kontan sa bann dimoun la, sa dan zot leker, zot rev sa bann dimoun la, swa, et cetera. Leprofet Muhammad alayhi salam, li dir dan enn hadith ki tre inportan, ki nou bizin medite boukou lor la, sirtou so gravite kot dan limitasion de sa bann dimoun la, bann imoral. Leprofet alayhi salam dir, "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Selwi ki imit enn pep, li parmi sa pep la. Vedir, zour Qiyama, dapre explikasion de bann oulama, ki sa bann dimoun la pou lev parmi sa bann kafir la. Savedir, li parey kouma zot. Donk la, premie kiksoz ki vinn dan nou lespri, kan nou kone ki destinasion kafir se lanfer, be sa dimoun la osi, oubien sa bann dimoun la osi ki pe imit sa bann pep kafir la, zot osi pou parmi sa bann la dan lanfer. Sa enn premie dediksion ki nou fer. Donk, nou trouve sa imitasion aveg pou bann selebrite ki bann dimoun kontan. dan tou bann form, dan tou bann domenn, et cetera, kouma nou finn dir, dan bann santer, bann santez, bann akter, bann aktris, et cetera, kot boukou bann garson e bann fi imit sa bann akter, bann aktris la. Dan labiyman, dan pegn seve, dan tou fason, ba nou trouve enn imitasion aveg. Kot la, telman zot kontan sa bann akter, aktris la, so akter, landime finn gagn kout bal, finn mor, ou trouv disan pe sorti, li pe krwar sa leker la kapav. Vedir dimoun la, li plore, li kapav tom san konesans, tou li pa kone, bann la inn pran ketchup, inn fann lor sa linz la koumsa, li pe les li anporte par sa dunya efemer ki manifeste atraver sa bann selebrite ki boukou, kouma nou finn dir, se bann dimoun imoral. E enn lot hadis ki li ti bon, inpe dan sa kontex la, nou mansione isi kot Leprofet alayhi salam finn dir, "لعن الله المتشبهين من الرجال للنساء والمتشبهات من النساء للرجال." Leprofet alayhi salam dir ki Allah donn malediksion. Kan pe koz malediksion, li enn kiksoz ki li grav sa. Allah donn malediksion a bann zom ki imit bann madam, e dan bann fim la, ena boukou bann imitasion la. E dan lavi reel, nou trouve kouma sa bann fans la osi imite, e lekontrer osi, bann madam ki imit bann zom, tousala ena dan bann fim, et cetera. Donk sa, se bann gravite, kot la osi ena bann imitasion, ziska mem dan bann lavi prive. Kouma ena bann akter, kouma Sanjay Dutt, par exanp, ki ti enn gran droger, ena bann fans ki zot osi, zot esey fer parey pou vinn parey kouma li, et cetera. Donk tousala amenn ver laperdision. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه." Allah pe dir, anverite, labwason alkolik ki boukou sa bann selebrite la tonbe, والميسر, le jeu du hasard, parski sa trenn tou bann travay satanik ki vinn ansam, والأنصاب, bann pier drese, vedir kategori de shirk, et cetera. Tousala, Allah dir, رجس, malpropte, le travay shaytan. Donk, bann frer, bann ser, anplas ki nou leker ti bizin fremise devan nou liv ki apel Al-Quran, nou trouv bann dimoun zot leker fremise, tranble, kan zot akter inn mor oubien aktris alafin, tandis ki Allah pe dir, "الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم." Allah pe dir, "الله نزل أحسن الحديث." Allah finn desann meyer liv, meyer parol, setadir Quran. Se avek sa Quran la mem ki Allah pe dir enn kitab mutashabiha. So bann parti resanble sakenn dan lebien ki repete, مثاني، تقشعر منه جلود الذين يخشون ربكم. Lapo bann dimoun ki per zot Rab, تقشعر vedir fremise, tranble, kan pe tann sa bann ayat Quran la pe et resite. Se sa ki bizin fer nou bouze, ki bizin fer nou tranble, fremise, se parol Allah e non pa se aksion de sa bann selebrite la. Jazakallah. E touzour, jazakallah, nou frer le dokter Abdul Samad Nazir. Deziem erer ki boukou bann mizilman an zeneral, e spesifikman azordi, nou pe adres avek bann zenn, ke boukou krwar ki kan Allah subhanahu wa ta'ala oubien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dekret enn kiksoz haram, vedir sa din sa, an haram, gagn pese. Sitan sa, vedir, inn vinn routinn, inn vinn sitan tande sa gagn pese, enn pese sa, enn pese sa, enn pese sa. Alor, nou panse, nou, vedir, ki enn pese sa, vedir, demin mo fer tawba, fini. Mo al fer hajj, mo demann tawba, fini. Me, seki nou pa pe realize, tou kiksoz ki Allah finn dekret haram, tou kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, finn inform nou ki li haram, li ena lefe dan nou lavi mondenn. Ki vedir kan Allah pe dir ou pa fer sa, parski sa pou detrir ou dunya osi sa. Li pa detrir selman ou axirat sa. Li detrir ou dunya, li detrir ou trankilite, li detrir ou lavi. Alor donk, nou pe demann nou frer Junaid Al-Khalifa pou ki li explik nou konsekans, vedir sa move desizion de boukou bann zenn pou swiv bann selebrite, ki sa kapav amene kom move konsekans dan zot lavi antan ki, vedir, enn imin lor later. Jazakumullah. E definitivman, kouma nou bann frer finn soulev bann pwin, seki sertennman lefe, konsekans ki sa fer, mo panse tou bann dimoun ki isi, direkteman ou indirekteman, zot konserne, hein. Personn pa alabri, pa panse kan ou pe tann sa program la, ou panse ou'nn sape ladan, ou sa, ou mem ou pa ladan. Si pa mo mem mo pa ladan. Se enn pli gran erer si nou arive fer li. Kifer mo pe dir ou sa? Oustad la inn dir nou pa tous bann aspe, bann, kouma nou dir, celebrity sheikh. Nou pa pou rant ladan definitivman, me fode pa nou fer kozri vinn enn entertainment pou ou. Parski zordi nou pe organiz bann big, big event. Pe pran Swami Vivekananda, pe pran bann big, big hall, bann mousalli pe kontan, zot bann ero inn vinn divan zot, zot bann selebrite. Mo pa pe dir ki mo pe kondann levennman la limem, me le moman ki rezon, ou kone, li bizin efikas. Kan ou fer enn travay Islam, li bizin enn efikasite, sa kiksoz la. Le moman ki sa travay la, li pran enn dimansion sanblab a bann selwi ki bann seki pe pronn selebrite, lerla li kapav vinn enn erer. Alor, zis pou fer enn ti anekdot, mo'nn dir sa, atansion, ena bann nasid, bann bizin enn tipe prekosion ladan, atansion ki nou perdi lesans, lesans di vre mesaz di Koran, e ou trouv enn dimoun gramatin tanto, li panse ki li dan ibada, kan li pe ekout nasid, li negliz Koran. Alor, fode pa fer bann program din vinn enn entertainment, vinn enn fun, enn fun show. Alor, nou al ekout sa bay la, li koz extra bien, li ena enn karism extra bien, so elokans, li kaptivan, finalman, li pa prodwir rezilta la deor. Sa, se enn rapel ki mo pe fer. Si nou vinn a konsekans nou lavi sosial, kiltirel, kifer mo'nn fer enn lexanp de sa, parski kan nou atas nou avek enn selebrite, nou devlop enn pasion. Direkteman ou indirekteman, nou devlop enn pasion ki kontredir nou din. E anverite, sa ladorasion la, li vinn enn form, kouma apel sa, enn form de shirk. E kot nou leker atase eksesivman avek enn dimoun. Alor la, kifer mo'nn met sa, parski lemond medikal, dan lane 2002, si mo pa fer erer, vi ki ena enn ti lexperyans medikal, mo pe esey dir zot sa. Alor, lemond medikal finn al dekouver ki ena enn problem ki apel, tann sa mo la bien, Celebrity Worship Syndrome, enn sindrom selebrite. Ki savedir sa? Li kre enn debalansman mantal. Li kre enn debalansman mantal kot mem bann Western finn realize ki sa lefe la, li pe koumans tous zot selil familial. Alor, Celebrity Worship Syndrome, mazinn sa bien. Ou al tap lor bann soz medikal, ou pou gagn li, ou sa bann sikolog, zot ki fer bann resers lor bann imin, zot inn arive dekouver ki sa ena enn lefe negatif. Kan mo dir li afekte ou osi, parski ou osi ou met Adidas, ou osi ou met Puma, ou osi ou met Nike, kifer ou atas ou avek enn lekip foutbol, parski kelkepar, indirekteman, ou viktim de sa mond de selebrite la. Ou osi ou viktim de sa mond de selebrite la, akoz samem ki ou pou trouve ou zanfan dan ou lakaz, bann paran ki la, ou bann zenn ki la, ou kone ki kantite ou atase avek enn lekip foutbol. Ou kone ki kantite ou atase avek enn personalite ki inn mark ou lavi. So bann koup, lakoup seve ou gete ou, mem sa dari la so garson, letan ou get so lakoup, ou kone ou kisannla li pe imite. Kan ou get so linz ki li pe mete, ou kone kisannla li pe imite. Alor, fode pa nou vinn bann scapegoat, ki nou sove avek nou prop, noumem, nou enn viktim de sa piez ki apel selebrite la. Alor, bann frer ek bann ser ki ena iman, ou kone konbien mousalman ki frekant masjid, zot met taybas? Ou ki'nn invant sa? Sorti avek role model ki nou bann frer inn koze la? Taybas. E si ou linz alinteryer paret, savedir li pli, lamod la pli genuine. Lamod la pli efikas. Dimoun pou get ou. Slim fit, skin fit, ou konn sa bien ou. Nou konn sa bien nou. Dai la si konn sa bien, alim la si konn sa bien, profeser la si konn sa bien, mama la si met sa bien, konn sa bien. Bann jilbab sintre, ou si ou konn sa bien, bann ser. Mo pe zis dir sa, selebrite ena enn lefe dan ou lavi, mo lavi. Fode pa ki nou fer krwar ki lezot selman sa. Ou osi ou enn viktim ladan, e ou osi ou kapav vinn enn koupab ladan si ou pa repantir e ou pa realiz erer ki ou pe fer. Alor, bann frer, fode pa bliye osi ki lefe. Zordi ou get American Got Talent, mo krwar apel sa American Talent. Ou tande sa? American Talent, non? Got Talent. Pena enn lot ki sorti, Arab Got Talent. E ou dir, "Sa ena mousalman la kapav gete Arab sa." Ou ena tandans pans kouma la, mousalman sa, li sorti dan pei Arab, alor li enn exanp. Non, nou pe fer erer parski nou pa kapav permet nou, se lamem ki ou trouv lontan dan nou lepok, ti ena bann hard rocker, ou rapel, bann seki dan lezane 90 sirtou, ti ena bann hard rocker ki ti apel Metallica, Guns N' Roses, enn zafer. Bann indesans, bann inses lor zot konser, zot ti pe dezabiye, e ou trouv dimoun ti pe koumans aplik sa. Lefe selebrite, konsekans. Ena ti pe mem retir zot bann vetman, zot ti pe fer zot bann malpropte lor lasenn. Me si sa linpak ki sa ti fer lor bann zenn dan lezane 90, nou, nou viv ladan, ou konn li, zordi, fer koumadir enn gran seleb, enn gran selebrite, mo pa pe dir li koumsa, atansion zot ankoler, epi zot pe akiz sa boug la. Fer koumadir Ronaldo, Ronaldo dir li enn gay. Eskiz mwa, li enn omosexiel. Atansion, dimoun dir pa gagn drwa servi sa mo la dan masjid imam, me nou pe koze dan langaz ki konpran, mo pa kone si dan lot langaz. Si an arab, li paret pli an douser, me mo pe dir li langaz ki nou konpran. Si sa bann dimoun la deklar seki zot ete, ou pou trouv linpak ki sa fer lor ou zanfan. Sa pou vinn enn, li pou normaliz lemal. Se samem konsekans. Ou zanfan, mo'nn dir, li ena akse internet. Kelkepar, li osi, li ena enn channel, bann, parski se enn plan sa. Se enn plan sa pou devie ou depi dan semin drwat. Ou konn sa bien, se enn plan. Alor, bann frer e bann ser ki ena iman, li ena enn konsekans profesionel. Parski kifer, ou anvi atenn le sikse rapidman. Kouma mo'nn dir lexanp, kaid de drog. Ou fier ki ou dir ou konn tel vakabon, ou pa fier? Ou kone kan te, al dimann sa zenes trwa kar, "E, to kone, mwa mo frekant bann tel group, mwa. Mo konn tel lekip lor Plaine Verte, tel lekip lor, tel bouncer, tel lekip." Ou ena enn fierte parski li asosie so idantite valer, ki ena enn valer, pou li gagn valer dan lasosiete avek, kan li idantifie li avek bann group, bann dimoun ki pourtan pe sem lemal. Alor, li ena enn konsekans direk lor konsians, lor lavi bann zenn e osi familial. Dan nou lakaz osi, mem bann mama, papa, mo konn bien, nou ladan toulezour, zot si zot pe soufer sa, ena pa pe kapav dir li, zot pe gard zot, nou konpran sa kiksoz la, me boukou dimoun pe soufer ladan. Alor, kan ou trouv inn ariv ler pou pran swa, pou fer enn karyer profesionel, ou trouv fami mem parfwa, zot arive pous sa zanfan la ver enn direksion ki pa neseserman reflet lexanp ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn prone. E mo'nn dir, mo bizin respekte letan. E inshallah, mo espere ki sa mesaz la, li pou amenn enn kiksoz pozitif e konstriktif parmi bann dimoun ki prezan isi. Jazakumullah khairan. E nou dir nou frer, jazakallah, nou frer Junaid, e ki'nn atir nou latansion lor enn kiksoz ki tre, tre inportan, sa lefe, vedir lamitie ki enn mizilman ena pou enn selebrite, sirtou ki dan dezobeisans Allah, kouma li kapav inpakte dan so lavi. Me frer an Islam e ser an Islam, si nou enn zenn, nou enn ant le de. Oubien bann paran, si dan nou lakaz ena bann zenn, nou zanfan li enn ant le de. Swa ki nou zanfan inn fini koumans brile. Fini koumans brile. Ki vedir, ki nou pe rod dir fini koumans brile, inn fini vinn viktim de bann selebrite. Nou ena enn lot kalite zanfan, petet parmi nou la, ki li pa ankor vinn viktim, li prosin viktim lor lalis, me sa li pa ankor vinn viktim, li. Dan ou lakaz osi parey. Ou ena enn gran, enn tipti, gran la inn fini gate li. Tipti la pa ankor li lor lalis. Alor nou bizin trouv bann stratezi. Kouma nou, vedir, rekiper sa zanfan ki inn fini koumans brile la. Alor demin, taler, inshallah, nou pou ekout bann solision, vedir ki pou donn nou kouma nou kapav trouv bann solision pou kapav rekiper nou bann frer, nou bann zenn ki inn koumans brile, e ki bann solision pou nou protez nou bann zanfan e nou bann zenn ki lor lalis, to ou tar, demin, dan enn mwa, dan enn an, zot osi zot pou retourn parey, e dounia li pou kontign koumsa mem. Me nou, nou bizin reziste. Se sa le mizilman. Le mizilman, li enn rezistan, li. Li reziste sa dounia. Li fer rezistans kont lemal. Alor, nou ti pou demann nou frer ki, nou frer Jordan, inshallah, e ki li konsey nou, li ki pe viv, sirtou li pe fer fas sa bann problem ki difisil dan liniversite, ki li panse, li, avek sa lexperyans ki li pe viv toulezour, ki bann solision ki li kapav dir nou, petet sa kapav fer nou pran konsians, nou travay lor la, oubien individielman enn paran, ki li kapav konsey sa paran, ki li kapav konsey sa imam, ki li kapav konsey sa ser, ki li kapav konsey nou ki dan dawa, dawa office, nou bann frer ki dan dawa, ki li konsey nou pou ki nou tir sa zenn dan sa dilem, dan sa piez ki li'nn rantre, e ki li konsey nou pou protez sa bann zanfan ki zot pa vinn fitir viktim. Jazakumullah khairan. Bismillah. Donk, mo adres mwa enn tipe avek bann zenn ki la zordi, ki prezan. Les mo dir zot ki zot, antan ki bann anbasader de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, antan ki bann anbasader de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot pa kapav parey kouma bann lezot. Nou finn fek dir la, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Nou profit lokazion pou kontigne ayat Koran la ki li dir, "Ta'muruna bil ma'ruf." Zot ankouraz ver lebien e zot anpes lemal. Alor, zot bann zenn ki la, e osi bann lezot, bien antandi, me sirtou bann zenn, kan zot pe trouv enn lemal pe pase, zot pa kapav res indiferan avek sa lemal la. Nou bizin kapav vinn enn baryer. Lemond pe al dan sa direksion ki malprop, ki traver, me mwa, antan ki enn zenn, mo bizin al kont sa kouran la. Mo bizin al ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so bann lansegnman. Donk, twa ki la, twa zenn ki la, enn tit mo pou donn twa zordi, se, nou apel twa le messager du messager d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, konn to lidantite. Napa vinn parey kouma bann lezot, montre ki to drwat, ki to ena enn karakter, ki to ena enn sime drwat, ki to ena enn lobzektif. Donk, redres nou mindset. Enn kestion mo ti pou poz zot, bann tipti la la. Lev zot lame. Kisannla ki ena enn spinner? Spinner, zot tande la, sa mem dernie craze de nos jours. Kisannla ki ena la? Personn? Mashallah, personn pena. Me kot sa spinner la sorti? Bann la dir ou sa spinner la, sa mem kas stres. E ou la? Enn roul, enn ti zafer kas stres? Subhanallah. Nou pa realize. Demin, bann la pou vinn dir nou fer tel zafer pou kas stres, nou pou sot spinner, nou pou al lot zafer la osi. Me kot nou pe ale? Subhanallah. E lot kiksoz, sirtou a liniversite, ki enn problem. Nou swiv bann selebrite, ziska mem bann kiksoz ki nou apel manga, bann desin anime, kot bann la, zot met bann linz, zot imit bann manga, ti komik, sipa Bob Leponz, fer koumsa, fer koumsa. Liniversite, bann gran zanfan, mo pe dir zot. Bann adilt, bann la abiy zot kouma manga, fer kouma ti zanfan, met fos seve kouler roz, kouler mov. Ou get sa? Na ezi la. Gran zanfan. Subhanallah. E kan ou dir zot, "E, sa pa bon," sirtou bann mizilman la, hein, ou dir zot, "E, fer atansion, sa pa bon, lot pa bon," ki zot dir ou? "Pa ziz mwa. Allah pou ziz mwa. E ou la?" Omar radiyallahu anhu dir koumsa, "Nou pou ziz twa dan fason ki to ete, par to laparans. Non pa to vinn lor sime, to pa met enn hijab, apre dir iman la dan leker." Be get parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "Al-iman, iman, se enn parol prononse lor lalang." Mashallah, zot tou inn temwagn kalima. E iman, se enn krwayans dan leker. Mashallah, sa osi nou ena li. Me trwaziem kiksoz, fer bien atansion, bann frer, bann ser. Iman, se enn aksion ki'nn fer par bann manm lekor. Nou finn fer salat, nou finn gard roza, nou finn al hajj, se bann aksion ki fer par bann manm lekor. Donk, premie rezon, plito premie solision, se nou retourn nou ver nou din, retourn nou ver sa dignite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, retourn nou ver al-Islam. Kouma nou pou retourn nou? Se ledikasion. Nou ena enn serye mank dedikasion de nos jours. Nou konn tou, kouma nou finn dir, selman kan ariv kote Lislam, zero. Zero. Ena mem, subhanallah, li sagrinan pou dir, Koran, Koran, nou liv, nou gidans. San sa Koran la, nou pa vo nanye, enn fason de parle. Koran, Allah inn donn nou enn lavi antie. Nou pa resi aprann sa Koran la. Les aprann par ker la, nou pa resi aprann lir Koran. Demin kan nou pou vinn devan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pou dir, "Enn lavi mo'nn donn twa. Enn Koran, to pa finn kapav aprann lir Koran." Ki repons nou pou donn Allah aler la? Kan nou pou trouv sa zenn aktielman aveg, li pou vini, li, hafizul Koran. Allah pa finn donn li koumsi sight, me li finn vinn hafiz. Aler la, ki nou pozision devan Allah subhanahu wa ta'ala? Onte, regrete, tro tar. Plor disan osi, tro tar. Alor, sezir sa lokazion la, bann frer, bann ser, retourn ver din Allah, rekoumans aprann, retourn ver din Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi bann lezot kiksoz, bann lezot solision, se dua. La hawla wa la quwwata illa billah. Pena nanye ki kapav arive san permision, san Allah subhanahu wa ta'ala donn so lakorite. Nou gagn drwa fote, nou gagn drwa tonbe. Me nou retourn nou. Kan nou tonbe, nou fer enn erer. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki, kan li finn fer enn erer, li fer enn bon aksion, sa erer la, koumadir li pa finn fer. Nou pou tonbe enn kout, de kout, trwa kout. Me retourn nou ver Allah. Lev lame avek Allah. Pa lev lame avek dimoun, lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala. Demann li, li tousel ki kapav donn nou. E parmi bann lezot kiksoz, nou pas enn tipe vit, se responsabilite bann paran, bann paran ki la. Kone ki, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Kullukum ra'in", zot tou zot bann berze e zot tou zot responsab lor zot troupo. E nou adres osi laparol a bann da'i, bann imam. Kone ki, de nos jours nou remark sa. Li sagrinan, bann da'i pena fikr pou zot kominote, pou zot basti. E osi bann paran, ena sa fikr, sa traka la, pa nek konsantre lor profesionel, profesionel, non. Me rapel bien ki kot sa hadith la, li kontigne, zot pou et kestione lor zot troupo. E parmi bann lezot kiksoz, nou trouve ki bann madrasa, bann sant islamik, boukou bann sant islamik pe fayir dan zot tas. Pa pe kapav amenn, pa pe kapav rann lape dan fason de parle. Nou bizin, lontan, kan nou ti pe al aprann kelke soz dan madrasa, ouswa dan bann sahaba, zot bann taalim, bann tarbiya ki zot ti pe fer. Subhanallah. Me zordi zour, li vinn plito laroutinn. Al madrasa, aprann, retourn lakaz, reale, resa, apre li vinn routinn. Donk, nou bizin esey sible bann meyer plas pou nou avoy nou bann zanfan, kot zot kapav gagn meyer ledikasion. E nou pou termine lor dernie kiksoz, kot nou pou dir ki nou din, li pa enn din restriksion ki dir nou selman ibadat, selman ibadat, gramatin tanto lor tapi, non. Nou din ena bann lwazir, ena osi bann plezir. Donk, nou panse ke kapav zot ena bann lide, vinn delavan, kouma Dawah Center finn dir, vinn delavan, zot bann lide, zot bann proze, ki, inshallah, nou travay ansam, nou met sa an plas. Par exanp, dan lezot bann pei, ena bann, par exanp, hein, bann shopping center pou bann women only. Kot tou lalwa hijab, tou lalwa islamik, tou respekte. Donk, se sa bann kiksoz, sa bann lide, sa bann proze la, nou panse ki bizin ale enn tipe plis, kot nou osi kapav gagn bann halal distraksion. Donk, sete sa enn tipe nou mesaz. Jazakumullah khair. E nou dir nou frer, jazakallah, me nou pena okenn dout ki kan li pe dir ki nou bann da'i inn fayir, nou bann madrasa inn fayir, lintansion, se pa kritik sa bann dimoun. Nou ena enn dimoun, li kapav, li ena bon lintansion, me selman dan so rezilta so travay, li kapav inn fayir. Vedir ki se sa, nou bizin pran li dan enn fason pozitif. Vedir tou dimoun, lintansion pou fer lebien. Me parfwa, vreman kapav, nou stratezi oubien nou, vedir, vizion, li kapav pa pe kadre avek larealite e nou fayir par rapor a sa. Alor, dan sa kote la, parski sirtou parfwa arive, nou Morisien, toutswit nou presipite pou nek zis, vedir, interpret li dan enn fason ase negatif. Par exanp, mo fek fer enn kozri la, Jumma. Alor, mo dir ki enn de bann problem de la kominote, se lamaterism, nou amater. Nou konn tou nou. Nou mem pou dirizan, nou mem pou ekonomis, nou mem pou accountant, nou mem sekreter, nou mem kontrakter, nou mem inzenier, nou mem tou. Lerla mem letan ou get enn dimoun, ou get enn masjid, ou trouv masjid la, ou pa kone sitan ena lasam dan masjid la, ou nepli kone masjid sa, koulwar sa, ki arive, parski misie la, li jack of all trade. Kan mo sorti, bann la dir, "Eh, to'nn kritik zot la." Non, bon, fode pa ki nou devlop sa atitid. Alor, nou pa kapav rant dan lespri enn dimoun pou dir, "Non, to pe mean sa", non. Se ke nou sey pran li dan enn fason pozitif. Kan nou pe dir vreman, personelman, mwa, mo kapav dir mo'nn fayir dan boukou kiksoz. Parski, kouma mo evalie mo fayit oubien mo sikse, se rezilta mo travay. Si mo'nn trouve ki mo'nn fer enn an zefor, finalman mo'nn trouv mwa zero, savedir kelkepar ena enn fayit, mo bizin al rod problem la kote. Vedir nou bizin interprete dan enn fason, vedir, plito pozitif. Alor, nou dir jazakallah pou so refleksion. E petet mo kapav azout enn zafer ki tre inportan lor sa ki nou frer Jordan finn dir. E eski pa'nn ariv ler? Parski le problem de la zenes, se ke lalternatif. Nou pa dir ki Lislam bizin enn alternatif pou tou zafer. Me selman kelkepar, kouma ou le ou priv enn zenn de boukou bann zwisans, distraksion, boukou bann, vedir bann pastan, kot dan ou kote, pena nanye. Omwin si ti ena enn zafer, ou ti kapav dir, be zenn, kit 10 la, akoz Allah, vinn fer enn, be enn la osi pena. Alor, mo panse inn ariv ler azordi ki bann sosiete, bann jamaat, bann ki ena boukou larzan, nou pa dir aret mont masjid, aret ranz madrasa. Get azordi, li bon ki nou inspir nou de bann, get premie, nou inspir nou de tou bon kiksoz. Li bon, enn dimoun ranz masjid, nou osi nou interese parski ankouraze dan Lislam ranz masjid. Me selman fodre pa ki nou fer nou lespri bloke zis avek masjid, madrasa, sant. Fodre ena lezot kiksoz. Nou bizin inove. Alor, ena boukou fason ki nou kapav atir nou bann zenn. Par exanp, enn leisure park. Kan lakominote pou ena enn leisure park ki, dapre Islam, kot madam la, li pe ale, li pe fer so jogging dan enn landrwa ki aproprie pou bann madam, li gagn so ler swalat, oubien misie madam an fami, e li pe pas par isi, li gagn ti kozri, ena enn da'i spesial pe atann li laba, li gagn ti kozri, li sort laba, li al enn restoran halal, li sort par isi, li al fer enn ti proze. Kan nou pou ena sa dan lakominote, bann zenn la ankor, li pou vinn galoup isi. Parski ena isi, ena so zwe, ler swalat, li pe fer so swalat, ena so ti restoran par isi, li pe zwenn so frer par isi, dan, vedir, dan labonnimer e dan, dapre paramet Islam. Se sa nivo la ki nou bizin kapav compete. Ena enn frer inn vini, enn frer, enn gran intelektiel, Sheikh Falih, li dir enn parol ki tre, tre inportan. Sete enn konsiltan dan Aramco. Imazinn Aramco, pli gran konpagni dan lemond sa. Aramco, li ti enn konsiltan, li dir koumsa, kifer nou pa trouv rezilta, li dir, ena sanzman, ena dawa avek lemal. Nou ena dawa, li egal avek lemal. Nou ena dawa, li mwins ki lemal. Pou ena sanzman, nou bizin dawa plis ki lemal. Nou pa pou trouv sanzman sinon. Si nou dawa pa pe kapav compete avek lemal, nou pa pou trouv progre. Ki vedir nou bizin fer zefor ki sa kote lemal la, nou bizin kapav koste ar li. Pou ki zenn la, li trouv ki so konsians dir non, be, lanplas mo fer sa, ena so kote halal. Nou bizin kapav compete avek haram, avek lemal, pou ki nou atann, nou gagn rezilta. Alor, inshallah, le mot de la fin, nou pou donn nou frer Junaid 2 minit selman, e nou frer Abdou Samad 2 minit, inshallah, dir nou enn konsey, omwin enn de bann meyer konsey ki kapav vinn dan zot leker, pou ki nou, nou benefisie, nou bann ser, nou bann fami e nou bann zenn, inshallah. Jazakumullah khair. Alor, mot de la fin, se enn term ki nou bizin esey metrize premierman, parski ou kone ki nou vinn la pou ki fer? Nou vinn la pou donn enn alternans, enn alternatif a nou bann zenn, e pou esey konsey o maximum bann fami ki prezan. Me tou koumans kouma? Tou koumans par enn koumansman. Koumansman la, ki ete sa? Se enn garson ek enn tifi. Enn zenn garson ek enn zenn fi. E ou kone konbien obstak ena de nos jours pou enn garson mousalman e enn tifi mousalman pou zot resi. Sa lot size dan limem ki mo pou demann Dawa Office enn zour met an valer pou enn garson ek enn tifi resi vinn, zot kontan pou resi vinn fer zot, mo apel li zot lamour vinn enn, avek tou le respe ki mo kapav ena, ou kone kalite difikilte ena. Bien tigit dimoun ki pe get din selman, bien tigit dimoun ki pe get sa laspe finansie la osi selman. Ki mo pe rod dir, nou pe rod enn fami senn. Alor, nou trouv bann lexperyans, mo'nn oubliye, mo permet mwa dir sa, ena bann koup ki pe fer fas avek bann problem, par exanp, bann madam, bann career women, ki zot lefe selebrite pe anpes zot marye, zot lefe selebrite pe anpes zot, zot per atansion zot lekor sanze, zot per atansion zot vinn bann madam ki pa pou kav, zot misie pa pou get zot apre. Alor sa, samem ki mo'nn dir, sa celebrity worship syndrome la, se enn kiksoz ki ou bizin al etidie, me anmemtan, rapel bien, rapel bien ki pou nou gagn enn sosiete ki senn, ki konvenab, fode ki li koumans par enn koumansman, e sa koumansman la, se kan nou resi sov nou zanfan, sa tifi la ek sa garson la, depi bann lezot role model, par exanp, kouma konte, kouma kontan, pardon, kouma bizin, kouma Leprofet sallam finn angaz li dan fason romantik. Tousala se bann size ki bizin ena, parski se sa larealite. Toultan mo'nn dir, nou dan lepok kot ena, kan ou koz selebrite, nou pe koz enn sex oriented society. Mazinn sa bien. Sex oriented society. Nou pa tir sa bann verite la ladan, e se samem enn kiksoz ki pe pli afekte bann zenn, e nou fer enn lapel isi, pa bliye, nou terminn avek enn parol ki Omar radiallahu anhu pe dir, li dir, "Izzud dunya bil mal", sertennman, reisit, lasipremasi pou sa lemond la, dunya la, vremem egal larzan, rises e selebrite. "Wa izzul akhira bis salihil a'mal", alor ki vremem lareisit pou axirat, li konsern ou konportman ki ou finn ena, ou rezistans ki ou finn ena dan sa dunya la. Jazakumullah khairan. Jazakallah khair, e nou pas laparol final a nou Dokter Abdou Samad. Jazakumullah khairan. Frer an Islam, ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا." Allah pe dir, "وابتغ فيما آتاك الله", sers atraver bann mwayin ki Allah finn donn twa, الدار الآخرة, lodela, axirat, se sa nou lobzektif, se sa nou swe, se le Jannat. Allah finn anvway nou lor sa dunya la pou nou mor, pou nou viv e nou mor. Me lavi eternel se axirat. Sa nou bizin met li bien dan nou lespri. bann frer, bann ser an Islam, me anmemtan Allah dir, "ولا تنس نصيبك من الدنيا." Napa bliye to par dan sa dunya la. Nou bi, se axirat, me selman nou ena enn par dan dunya, dan tou fason. Vedir travay, larzan, manze, bwar, lakaz, loto. Kontan ki nou gagn tousala atraver bann sours ki halal. Nou ena drwa a lamizman, nou ena drwa a rekreasion, a tou kiksoz, parski ena dimoun kapav panse ki Lislam la, kouma dir, sa enn lavi prizonie sa. Tou zafer ibadat, ibadat, ibadat. Leprofet alayhi salam dir dan enn hadis, dan signifikasion enn dernie bout, li dir, "ساعة وساعة." Vedir enn letan pou serye dan lesans ibadat, e enn letan osi, ki sa osi tom dan ibadat sa. Enn letan osi pou amize dan lesans enn lamizman ki legal, nou gagn drwa abiye, me enn labiyman ki legal, nou gagn drwa koze, enn koze ki legal, tou bann kiksoz. Donk, Lislam, li ouver a sa bann kiksoz la, kouma nou pe dir, enn moman de rekreasion, et cetera. Me touzour dan legalite de Lislam. Donk, fode pa nou ena sa mantalite, kouma dir, Lislam, kouma dir, dan kat kwin miray, nou bann prizonie, non. Donk, nou ena drwa a sa bann kiksoz la, osi lontan ki nou dan lekad de Lislam. Bon, nou donn enn sel lexanp, enn selebrite ki ti inpe dan bann lepok lane 60, ti pe dire, ti pe kas dife lor koltar sa, mo pa kone, se pa konbien fwa li'nn marye, pa'nn marye, et cetera. Marilyn Monroe, enn Amerikenn ki bien seleb, petet ziska zordi ena boukou ki konn li sa. Marilyn Monroe, me selman li'nn mor a laz de zis 36 an. Zenn. Konsernan so lamor, ena diverzans, li'nn swiside oubien pa'nn swiside, me selman tez ki pli for, li'nn swiside. Me li ti ekrir enn let, li dir koumsa, pa ouver sa let la, exsepte apre so lamor. Zot kone, sa aktris la, se enn gran aktris sa. Letan bann la inn ouver sa let la, bann la inn fer boukou bann resers, finalman, inn al trouv sa let la. Espre mo'nn amenn sa bout papie la isi, mo ti deza kopie sa dan enn khoutba, enn fwa, e pou montre zot exakteman ki parol ki li finn dir dan sa let la. Li dir koumsa, li pe fer referans, pa ti enn mizilman, natirelman, enn kafir, li fer enn star, right? E kot nou trouve kouma yer sa selebrite la, enn kiksoz ki, on dirait, enn ilizion, ha. Li pa enn realite sa. Boukou bann dimoun panse. Li dir koumsa, e sa parol la, li dir, anfet, li pe adres li a enn tifi ki ti anvi vinn aktris parey kouma li, an dizan, li dir sa tifi la, sa inn ekrir nwar lor blan, li dir li, "Méfie-toi et prends garde de bann prozekter e de bann eloz de sa lavi de star e de selebrite, parski mo ti madam ki ti pli malerez lor sirfas later." Malgre ki bann dimoun ti panse ti enn madam ki ti erez, larzan, selebrite, famous, et cetera. Me li, li dir, mo ti enn madam ki ti pli malerez, dan so let li'nn ekrir, lor sirfas later la, parski mo ti madam ki ti pli malerez. Li dir, donk, bann frer, bann ser, pou nou konklir, ki leboner ki dimoun panse ki Marilyn Monroe ti pe viv, ti enn ilizion sa. Pou enn kikenn ki opte e ki swazir enn relizion toudabor lot ki Lislam, pena okenn boner pou li. Boner ki li panse ki li gagne, se enn fos boner, li pa enn boner konple, eternel, parski leboner eternel trouv dan nou din al-Islam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. E, jazakumullah khair. Nou remersie nou bann intervenan pou tou bann konsey e tou bann parol ki saz ki finn dir, e nou demann zot eskiz nou si finn ariv kit erer, si finn ariv bann mo deplase oubien bann fot, sete pa lintansion, parski nou tou fer erer, nou tou imin. E alafin, nou kestion, nou quiz, toudabor, nou bann zanfan, vedir finn fer enn tiraz osor. Alor, selwi ki finn gagn sa bout papie ki ena Dawa Office inn marke ladan, li pou gagn so kado. Alor, parmi bann zanfan, kote misie isi, kisannla finn gagn sa ti bout papie ki inn mark Dawa Office? Nou frer, nou ti frer Baitounnour mem, alhamdulillah, ki finn gagn sa kado la. e se enn zanfan Doha, se enn bon zanfan ki fer sink fwa namaz, alhamdulillah. Alor, nou dir nou frer Junaid donn li sa kado la. Jazakumullah. Mersi. E kote ser, nou demann zot, inshallah, zot pran non sa ser, sa ti zanfan ki finn gagn sa ti bout papie ki mark Dawa Office. Alor, inshallah, nou pou kit kado la avek kelkenn la, kapav monte, donn sa ti ser la so prezan, inshallah. E nou ena enn lakle la, selwi ki zet so lakle, inn perdi so lakle, inshallah, kapav vinn sers li avek nou, inshallah. Nou kestion pou nou bann gran, e ekoute bien bann ser, ekoute bann frer, e nou ena nimero telefonn, nou pou donn zot sa nimero la, 52 58, 52 58 71 47. Ankor enn fwa, zot servi sa pou avoy mesaz. 52 58 71 47. 52 58 71 47. Nou kestion, alor, enn frer, vedir, parmi nou, finn dir ki bann zenn bien konn enn sahaba ki tre popiler parmi bann zenn. Enn sahaba ki tre popiler parmi bann zenn par rapor a so serye e so, vedir, severite. So, vedir, so lavi, se enn dimoun tough. E bann zenn konn li, e li enn lexanp, li sipoze vinn enn lexanp pou nou, sa sahabi la. Kouma li apele, sa sahabi? Premie bonn repons, li pou gagn kado kote madam e kote bann misie. E pa bliye zot non, silvouple. Zot non plis larepons. Bismillah. Program la pou kan? Sa, li pou enn kour sis sesion, sis dimans, an desam. Non, non. Nou pa ankor finaliz, parski nou panse Doha li pa apropriye. Li bizin enn plas kote ena bann desk ki apropriye, parski li pou profesionel sa. Pou ena bann ombudsperson, pou ena polisie, pou ena sikolog. Savedir pou ena plizier modil. Pou ena conflict management, pou ena romance. Wi, wi, sa osi, sa, plizier domenn. Savedir, pou ena enn avoka, pou koz, koumadir, pou ena divors, lagard zanfan. Vwala, inshallah. Sa nimero ki afise la, la. Sa nimero la, wi. Wi. E li apel Ashfaq. E nou ena enn premie gagnan, enn frer ki apel Ashfaq, e nimero 5936 08 81. 5936 08 81. Li finn donn labonn repons. E touzour enn zanfan Doha. E li bon ki nou dir sa, hein. Sa Saoudien ki nou dir, wi, enn konsiltan la. Li dir ki nou, zame nou port atansion a sa. Partou kote ena bann kiksoz pozitif, malgre ki Doha ena enn ta problem, ena boukou mankman. Me selman, ena kiksoz ki pozitif, nou pa trouve selman nou. Dan partou, partou, ou trouv bann dimoun ki pe fer sirfas, ki pe vinn bann lexanp, li bizin pas par Doha parfwa. Sa se Allah so faver sa. Vedir ki, par so sikse, li finn reisi dan lavi, oubien li enn bon zanfan, oubien li pe donn koudme dan jamaat, oubien dan masjid, li pe fer imam, se enn zelev Doha. Ala nou deziem gagnan, enn zelev Doha, alhamdulillah, e touzour enn zelev Beit Nour, touzour Beit Nour mem, alhamdulillah. Alor, jazakallah khair. E nou ser, nou pe atann touzour nou repons, wi, bann ser. Pardon? Nou redir zot nimero la, 52 58 71 47. 52 58 71 47. Nou pa les sa kado la ale, bann ser. Enn kado kouler roz. Get kouma media inn fini fatig nou la, kouma nou pans roz, nou pans Barbie. Kan nou dir roz, nou pans Barbie, gete. Pardon, mem kestion. Mem kestion, bann ser, mem kestion. Savedir, anvway o pli vit zot repons. Vedir, ki sa sahabi ki enn intervenan parmi nou finn dir ki bann zenn konn li e nou sipoze pran li kom lexanp, par so, vedir, kalite ki ti ena, so severite, so strik. Wi. Nou donn zot enn minit, bann ser, sinon nou gard nou kado pou laprosenn fwa. Hein? Hein? Pardon? Wi, ena rezo la, wi. Pardon, ena kikenn? Pa nanye. Eski ena bann ser lao la? Ena kikenn lao? Wi, wi. Wi. Apar ki zot pena amenn portab. Pena portab lao. Ayaya. Portab avek misie. Madam bizin ena portab. Ki fer? Alor, si pena portab lao, selwi ki anvway enn bout papie ki ena repons la, nou aksepte. Zot met zot nom. Premie papie ki fer kikenn, Ashfaq, nek fer sa, so, enn kout. Selwi ki kapav ekrir enn bout papie, donn kit avek twa, pa enn problem. Ti kapav avoy depi la mem. Pardon? Ah, ben, di nou. Hein? Ben wi, premie papie ki desann depi lor lesiel la. E zot kone Dawa Office pa donn ti kado li. Gro kado sa. Plim papie kouler roz, ou pe kit sa la. Se pa sa, laplim, papie isi osi. Sa nou dir mem apre, wi, wi. Apre, premie. Kan pou konek sa premie, wi. Wi, apre, lage pou konek. E nou, si nou les li open, premie ser ki zot fini record sa nimero la, savedir nou pou gard li ouver, sa kado la pou zot sa, alor nou pa pou priv zot de zot kado. Premie repons ki nou gagne aster la, dan 5 minit, dan 1 er-d-tan, mem ziska demin, zot met zot nom, inshallah, nou pou rezerv sa prezan la pou zot. Alor, zot kapav retourn a zot lakaz, inshallah, si zot pena amenn portab. Si Allah inn mark sa pou zot, inshallah, zot avoy sa repons la, nou pou donn zot zot kado. Jazakumullah khair. E nou demann zot ankor enn fwa eskiz pou sa ti retar. E nou frer Abdou Samad ena enn kado pou bann frer. Alor, li pou poz enn kestion e enn zoli kado. Sa enn valer, enn zoli kiksoz sa. Sa pa ninport ki sak sa. Alor, enn ser inn gagne, alhamdulillah, enn ser ki apel Zara, kikenn konn li si sernom, kikenn kapav pran kontak avek li? Pardon? Zara Mahmoud Osman. Alor, sa kado la pou nou ser Zara Mahmoud Osman, enn frer pran li, kit li avek li, inshallah. Jazakumullah khair. Mersi boukou. Alor, kestion nou frer Abdou Samad. Kestion ki mwa mo gagne taler la, e mo finn reponn li. Pou kestion la, kouma li ete. E ki bann konsekans reliziez lor bann mizilman ki demontre enn atasman sa bann selebrite la? Mo donn enn repons, mo ti a voulu, mo dir si zot ti kapav donn li repons la parey, e ziska mansionn hadis, mo mansione an arab, meyer. Kan nou fer, e kan kamera portab la, la. Apre la. Non, zot deboute, zot. Si pa kone deza. Parski petet ena portab, sa ena sis pa ou. Wi, wi. Donk, mo poz kestion la, la. Mo rezerve ankor enn kout. Ki bann konsekans reliziez lor bann mizilman, mizilmann ki demontre enn atasman pou bann selebrite? Ale. Sa lev lame premie. Kestion, ki bann konsekans reliziez pou bann zenn ki imit bann selebrite? Kisannla? Ale, Sheikh Youssouf, debout. Debout, Sheikh Youssouf. Bismillah. Eh, vinn la, vinn la. Vinn la, vinn la, vinn la, Youssouf, vini, bismillah. Wi, sa la. Trap, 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 trap sa, trap sa. Ale, bismillah. Ale. Sa enn premie hadis, mo dir. Ki vedir hadis la? Eski li ki, kouma dir, swiv enn pep, li si li pou form parti ladan? Mashallah. Wi, donk, alor, enn ti explikasion ankor, nou pa konsernan imitasion. Wi. Koze, koze, Youssouf, koze, Youssouf. Nou donn lexanp, enn de bann akter, sa la drog, lot. Sanjay Dutt. Mashallah. Jazakallah. Royal, wi, alhamdulillah. Wi. Bon, e ena enn magazinn Jummah, sa magazinn la, enn magazinn bien profitab. Bon, pena boukou kopi, seki vinn la avan, li pran, sakenn pran enn kopi, ziska dernie, pena enn dizenn, vwala. Wi. Me mwa pa la. Me touzour ankor. E bann ki'nn gagn pri, bann kote bann zanfan, e osi bann frer ki'nn gagn pri, nou pe donn zot bann ti soz adisionel, nou ena enn t-shirt Dawah Office. Alor, pou enn adilt e pou enn zanfan, zot pran li, e osi nou ankor ena magazinn ankor, isi ena magazinn, zot kapav pran gratis, e laba osi parey, inshallah, zot pran li, jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, inshallah. Jazakumullah khair. Merci beaucoup. Hein, jazakallah khair, inshallah. Next time.